Vinda tu gostonjus. Stonjus chica va di santi tu we. Shito we she we. Di santi tu we na kan san yo sabi. Kan go ni di santi tu we di we tono yo sa na ji ko to kunda kan ni itu. Tu stonjus tono nya ka metu ya. Cha di sa we di tu we na. Da ka tono nya ku kan no yo no da kan ni tu yo. Cha nya ki bi chi wa ku da kan ni tu itu yo ra. Stonjus chica va di santi tu we ni yo ku da kan ni itu. Nhà cả xã cha cô nhà y cha cha nani quan cha quan tu cha thằng quê đi chỉ quên à xin ni cà bị tụ yo cha xin quên ni chỉ cô cha cả cha inu tu tu cha Mateo nhà cô capítulo 8 cha yo na kitsa go nhà cô quá y yo na cabo con chino ni xin ni cô ki zi cha cô Juan cha zi quan tu cha yo nanda kan ishon yo tono yaku disandi to koni na cho nya chino ya tono ko buena nyu san nyu sabio cha yaku ye kwa shoni kira kachi kwe tono kwe ta kwe na nya kachi nanda sakano na chaku Juan cha cuando cha yo kachi nanda sakano na ra da sa na sa kwe na ivi ko kanu tono yaku nyo na ka cho cha nya na kun che con chi ku tu ta kan ni me tu ya cha sara na kun tu ni no cha na ku kun che ko lu to no bi ko nya sa ko na ga nan je anda kita ni chi nya kan cha no tu nya yo anya sin ka no tu nya yo sin ka nya bi ko nya sa na na jo ri to no ka chi na da sa ka no na nya cha Juan cha cuando cha ka pari cha nya cha ka ku cha kun sa no nhỏ cái na cha sani to no nyara mera to no ki bichira kuni daga ni to lo yo cha to no kuli yo to no nya ka to cha san ti to kwe to no kwen ti si kwen na za no to no ye kwe shi to shi kwen na za no kwen na ka an cha kwen na zen ga ni shi ko pya ni shi ko chi no cha da ni wa to no nya to no kwen ti si na za no lo kwen na jo to no an da ka to kwen ni to no chi wa si nya tono inya ku costumbre na jo tono ni shi sa na nyoga anda ka to onji kunya ka chen wa sa anya no ta tono ta to ka chi ni wendi chi ni shi bira chi sa ni ku sa to weni tono inya ku video lo anda ka ni weni ni shi no ba akai sa cha te tono nanda ka ni me tono ni shi ka to yo bari tono kan cha to yo na jo cha nya kwe ku ni yo tono ku ma ni to inyo no wendi chi kwen na cha sa ni ki ko to kwen na yu cha na jo to ye kwen na yu cha ra ku ye kwen na nevi kwen na inyo kwen na ku ini kwen tono kwen nya ku kwen costumbre yo nya ku ka cho ku kwen ni shi wa so nya ku tradición yo che ye kwen na yu cha ra ku ini na na cho cha nya tono yo na jo ra dan den di oni kwa no na no sa tono ni shi ku nya ku na jo cha ta sa visto justo no nya kun da kan ni ku sho tu lu yo bichi cha cha nya ku nya chi ka nya tono chi ka yu nya kan no ni tono số cha nya kumani số cha nya kuni yo to no kumani to inyo no ni số cha nya vi cha nya kuni yo ho na kun che ko to ya ni shi ko na to ya sara to kana kun ta ino to no nya ni shi ka to yo na jo cha nya nga ga yo to no ko to yo ra na ki cha ka bi to yo ta to di ji ko na ko ka bi na jo to no ye ko na ba ka bi ba su za no to we ni na jo cha sa ni ye ni to ta ga ji ya to ne to ni ka bi ni to ni cha ni to na jo chân ta nhận mấy tụi con ta can tụi số tụi ra tụi nó sẽ sáng ta can tụi tụi nó nhiều là số chất quản lý trang square là của tụi nó cho số liên rằng tụi chất tại giá nhà money bà ai ní tụi chú xin cha chắc ai của tụi này nhiều tụi ra giờ gì cũng nó cũng ta can nhiều ra cũng hiện ta can nhiều tụi con nó cũng đi sáng thì tụi quay tăng na cho vậy tụi nó nhà các nó như vậy quan hệ in nó như vậy nhà start vậy nhá cha có nàng đang tụi cô in ta cha cha nya go to no sto yura ka ya no tu ya chini unda ka no nyan da yo chanda to no nyan da ka no nyan da yo ra chini ya ku ko in ni vin ta ku ni sana ku da ka no nyan da yo na jo bari sani ku ni vin na ka to ku nyan da ga ra ba sun ta nyan da ka ni na te ni inga na chini na nyan da inga na te ni inga na cha sa nan tu cha tu ma ku cha ka cha ku to no ku ndi chi ku na nhà quân đại như tụi nó rồi chứ sao như cái cô tụi mẹ cha chỉ cả tuần trước nhà nị cũng cả tuần rồi
to kwa nát sa tụng yo nung ga kwa ta cha chan ya kwa to no ni kiwi chira da ni ya cha ni ko ni ki yo kwa ta kan to tụng yo ra se ni kiwi chira ku se ni yo na ta kan to yo sol ra disi kwa na ko kunga ni kiwi chin disi kwa na nga chira sto jus ko chi kwa ni ta sa sto jus to no yo kwa ku na nya na ku nya do cha to yo ku no nya yi vi to kwa na parinyora ka atsa in shi ku ka ku ni no sto jus ko inki sa nya vi su ji za bi na jo cha nya kwa na ka vi tụng yo da to ku me ni tụng ya ra na ki sa ko nya ku nya Mateo nya ku nya capítulo 8 ku mi cha na ki sa ko nya ku kwa ni le ora kun sa ma cha kwa utsi ubi nya ka ja ku versículo yo cha ka chi tụng nya ku kwa yo na ka vi ngo si bi meta ta Jesus ka chi tụng yo sa ya na ka vi ya i sa ko nya jo i ki ga ran jo je cha ku Herodes yo cha ji ku cha ji da kan ja chung no buena ka cha ji ni so ra nya cha ku tụng sa ta Jesus cha ni ka ji ra sa ni ka ji ra no ku cha sa chung ji ra ga ni ka ra nya cha yo ku cha ku Juan cha cuando cha chanda chakura no ku na si ga cha sa nya ku nya ku mira inche nya ka no sa nya ku Sara ji nya ku ni ra Sara cha ku Herodes yo chansa araran tingira cha Juan cha cuando cha yo cha ran ji katura cha yo ran sa aran ji kara cha yo beka sa anya to no kumira chung cha nya sa ni cha Juan yo ra ni ka ara nya cueva asa Herodes yo nya sa inda kya nya anzi ja ka nya Felipe bari cha Juan yo ra ni ka chira sa cueva avinya kun ta kyun nya si nyam ni ka chi cha Juan yo cha yo ra nya ku nya Herodes yo ra ni kunya ka nya cha Juan cha tenzi yui kwena nyunga bari kwena nyunga ran si kumina cha Juan yo tono in cha ka ayuno sto jus cha te no ni kitsa ki ni keta nya ku Herodes yo kuya nya ka choko kumda nyunga cha zai zikanya nu susi ise nya ye ga nya na nya quan chi ya nui cha ni ka cha sa na kwa an chuku so nya kunu za yu bi nya kwa in chuku so nya kuni susi gan ji nya kuni chi ka kazi cha sara nya za susi yore ni da ka tung chi na zi ji ku nya ku ka ka chi nu nya ku Herodes cha ni ka chi na zi ka sa kwa ra ka ku e no ti tsa na kwa yishini cha Juan ni ka chi na susi yo cha ka ra yo ra ni tu tsi ni ya ku Herodes yo ni ku kwa ka inya cha no ba bari to no mira ni za yu nya kwa in chukunya juku so nya kunga ka susi yo cha te no za susi yo ra no yi cha yo ran da kanji chung nya chini yo nya kwa ishini cha Juan yo no susi ga cha yo ran da chung nya no kwe ni via ga nya kani kwe cha ga cha Juan yo cha yo ran na ishini cha Juan yo in no ti tsa ni ke chan da kwa in no susi yo cha ra susi yo ran na chan tsa chin da kwa chin no na cha kwe cha sna ta Juan yo no kwe cha yo ran sa ran da kira kunyu cha Juan yo ran sa agora zutsira kunyu cha Juan yo cha ran sa agora da kani gora no tata Jesus ka chito yo ran nya ni ku yo ku nya to no na kunja ko to yo na jo
nji sa nji kuchun ni kitsi cha Juan yo cha Juan yo ra ni kitsi ra ni ka ara no kwen ni vi nanda chabi ini kwena sa akwachina ni inzika cha Juan yo ni ka ara sa akwachi bari kwewa aye kwen ni vi sa akwachi tanu so nu kwachi nzika sa kwena chedenya tondo zyo yo kunya cha Juan yo ran sa ara nunya kwero de gara ni ka ara nunya kweba asa yanda ki anya si inya Felipe ga cha yo kunya dasa nya kwero de yo cha karan sa India cha Juan yo cha ran ji kaira beka cha ni kitsa tu ki ni ke tanya kuyanya cha ki ni ke tanya kuya gara sai ivi koranjo cha yo ran ni kunya nya kwain sesi inya ye tsianga ya nui chara sa yo minya kwa inchu kusanya kuni tsikakazi nui cha susi garan zinni zinchu kunya kuni zinan za azina ka tongzi nana nya ye tsianga cha nana zigara ni ka chia kwa arakaku shini Juan yo inu titsa na kitsi ni ka chi nana zi cha yo ran nana ka tong yo chanu ba ni ka chi nana zi yo sa susi yo nana susi yo ni ka cha sa ba ri sai sa anya ni ka cha Juan yo nya kwe ba agunya nya za inda kia nya ni chan chin cha ki ga sa nya kwan da sai cha chyo gara sa anya sa yu me Herodes yo nya kwa ishini cha ton sa yu nya kwa in chukku so kunga ka susi ga cha yo kunya nya yo ra nana susi yo ra eka kwa ni tsyo nya ku cha Juan ga sa nya ka ara nya kwe ba sai swani ku kinsi icha Juan chanzis kwantu chai tono sanga jo bari tono nya tong bautista ra kunya ka ba chat si tunya kwantu cha chanya swani ku kini katsani na cha Juan yo chavi jira na kutuni no to yo de santi tu wendi tsi kwena ba akabi to yo cha kabi wenya cha ta na kunjego tono nyakachi kwena nyanda sakanu na cha Juan yo tono nyona jo chara nanda katongo de santi tu kwena kumichunga de santi tu kwena na njai kana jo tono kwena kumichunga na ka sandi so kwena tono nja shono tsini na jo yera na ku mastomi kana ku ditado kana ku cha kumichunga ndito we tani kitsa ki yo na cha toto tatuntanya nda sakanu na cha Juan na kaka na ka na ni so nyoga nya nanda cha bi we inni ni vi ga sa akwachi bari kwe ba ye na ka china chara sara ikakwan ku ka cho nyan ta duk ku ini na ni sa cha Juan ga bari cha Juan ga ni inzikara no we ni vi ga nya masa na kwachi cha sa na sa kwe na nyora ikakwan ta kita to no ka na to yo nya sa sana chade sa wa to no ni shiga ji to nyora zino tsi kwetana jo to no ga ji nya ni kitsa ka ito yo zini yo to no pa na sa no gara anda ka to wena no ba aku nya ta i nya sana kana jo ra anda ka to una no ba akai san anya kwenda ka to na jo anda to ku to una na to ga to che yo ra nanda ka ni solo to yo to no ji ku nya sa yo ku to ni yo ni shi sa anabi konyo cha sara ni shi kanja no to yo nya ku ga ji wa kanja no to yo si to no sa na bi ko ga cha de kachina nya cha Juan kanta sakanu na gina choro te to non che me to yo ra to non che to nya bi ko sa na ga cha su cha Juan kanta sakanu na nya nda sakanu na ku nya ku Herodes ga cha no ba ana ga cho cha sari ki Herodes ga bi ko Herodes ga ki ni ke tanya kuyanya ku kinsi icha Juan nya ka ku cha za nya Juan to no ka chiwa bi ko Herodes ga bisa na su bi ko cha Juan cha kwanto cha ga sana cha no ba na ga ji to anda ka tonto yo pa yo ren ka ki kwa ku to ni no nji gunya ka no ga sana nyo
nhà sa na nhỏ u nhà xin na nhu ra ta va na in su si yu cha cô reina ina cha su si yu cha ga cô su chỉ cũng ga yu nu su si sun san ya no ero de bueno naka de ta ya to no ya qua lu tiempo sin niu te to no ko ni ka chi su si yu cha ta va na ko reina nyo ga su ka ko su chỉ cũng ga yu nu se si nhà anh xin chào cái đó để xuân sang ya nói vậy cha sushi su ta vẫn là nhỏ á su cu rei này nè cha su gara sa na i corona nó gì nhà cô i sa na nó gì cha sushi ora in regalo si cu tono i ani co ta vi si cu shin cha quan sushi gara zio tono sa na corona nó gì cha nhà cô i nhà tono nhà dạ này nhà nó gì đó rồi cha số sĩ số sinh nhà nó đó đều làm dạ ana xin ní cho hoàng anh muốn ít tít dạ nó gì nhà của nhà cha nhà ô bên đó rồi số sĩ cái đó sinh gì ya tôi qua xa gì của sĩ này về đi quên nào ý cái cha yêu làm sinh số sĩ yêu ya tôi qua nát của sĩ ini nhà cô ở đây cái chuyện đi sang thì tôi na gì kỹ sai ý kia cả trên cái inga tôi na cho cha nó bà cú nhà qua quên ra số có quên na to lo luôn to qua ta nó số đi cha mẹ là nhà cụ nhà chế tụng yo xiên chế nhà san cả mẹ cha quan cả cú cha yu nu cha quan cả chỉ cần là về to lo cả bà để sẵn nó là số đi cha quan đang sẵn nhà nó số ra cha to lo cả sẵn nó quen là cha cái số đi cha quay cha quan khi vị trí kia tí ra cả khá sẵn nó quen là số to lo cả cha cái cú cha khi vị yu nu quay cha chân gian chân cha xin ní cha quan yo cha giá nhà của nhà tôi nó giá nhà của tôi nó nhà của cái chiu tôi nó căn nó quay nhìn thì sao tôi quay nhìn quay nó cũng xả tôi cũng chả xấu nhỉ cha cặp itu quay nhá cha ra kun chế quay ní tôi nan chế ăn ta nhà cha quan kan ta sakan nó anh nhà của nhà Herodes cái quan ta sakan nó cha tên nhà kun ta in men chế tôi ra su cha quan kan ta sakan nó Herodes quan ta sakan nó ta cái chuyện này sana ku oko ku mi ku ni wa cha no baba din di ini yang sa nagara nyaka kunya sa Herodes ka kini kitsanya ni ketanya kinya cara sai ivi koga cha ika kunya zikishini cha kwang no ini titsan no so si sun sen ya no ya bueno nyangwa ni ku taki na cha kwang cha tsanya wa ka chi yo nya tono biko nya ku Herodes ka sana subi ko cha kwang ka sana chamera nya ku ga jewa kusini tatu na kitsanya ku ki ka china yanda sakano na cha kwang sara na ke tana ni so nyo ani so man ji ga ni na jo su ta ni nyo sana tono bi ko yo na jo ye ko a ga kwe nya ku kwe nyo no sana bi ko yo chara ki sa ki ka china yanda sakano ja kwang cha kwang gara na ke tana ka kana ku na ka na no kwen ni bi ga nya masaka kwen ni bi kwa china nda cha in waritsa ku ya chiki batsi nya tono kun na jikosto jush chananda cha bin na cha kwa chiga na ka china ra nda chyo kwa sa ana tono sa cha kwa nga che ga kwa ta ki to ga tono ka to yo baritsa anya ka cha sa kwa chiga sa nya kwa ni kun da sien ko iran sa ni ko i cha kwa nga choro ten di ko bi kon di wa sa na na chora nya ka nya ku Herodes kwa sa abiko ki cumpleaños tono buena yo chaga la tu kunda ni kwe kini que tan que haga cho cha te cuena yo chaga cumpleaños nya ku Herodes cancio kisa cha kisa wan san su si ga ya ni nya ga ji su si sun sen ya no yo no i ga ku su si su yu cha su ta bana su ku reina nyoga cha ni ka tu solo tono
no ba gua cha tanana to lo lugar tan su đi cha to lo ga ko ti chika na yu no cha kwang parin ja ja su cha kwang cha sa no to ga su to lo cha ko cha kwang sa no ga ko cha za an cha su cha kwang to nya gu in ya ku kun ta ni yu na ka ni to yo to no kan na we ni di san to we ni we na kun nyora ku sana ji kun di ji rong ga chi ni sa nyora ya sa na vin da kai kun ga chi ben cho lo te to no ku ni yu se ka no ni nya ka we we ni nya ku no to cha Mateo yo capítulo 11 chara ka we ni nya ku nya kwa in yo ra sa ko ni cha kwa 11 a Mateo capítulo 14 versículo 1 al 12 yo sabani cha sara ko i to kana kunta ini bani nishini ku ki jiki ki ni ke ta ro de sho ki a kwa sa i viko cha ki sa kwa sa i su si yo ya mira ki sa kwa zika su si yo no nana chi chi ku nya ku ka ki no ero de yo cha nana su si yo cha sa i ji cha kwa nga sa ni ka ara no ia tsiki ti kwa chi cha yo ora za inzi ka nya shin ni cha kwa yo no i ti tsa cha su si yo ra ni kan ji tsa so ni tsa a ji ka ji ma yo nyo o wa se ni o kwa ni cha yo ran do tsi ni a go ero de yo ka chi to yo cho ro ten zin ni o kan ji sen ya ba re sa i za yo mi nya kong wa in chuk ko so nya kong ga ka ji za nya wa so a ni ko ki na cha kwa yo chanda ka ni to yo solo cha to no ga ji wa nya to no kan go ni di san ti to wen ti chi na kun da ni to yo cha ko en ti chi na kun ta to no ka to ka wi wen ya cha ka wen ni no sto ju na kwa aya na ku na ya shin ni wen to a kun ni wen ni shi ka to yo cha sara kun che to wen ni shi sa a to kun na ya ka ji na ta sa ka no na cha kwa ga nyo cha la to wa na ku kun che go tin tu chio ina jo na kun che go chio nya ka no to ya na kun che go chio costumbre ka tradición cha sara nanche anda kita chera to cuenta que te na ga jo chanji sa aku to no nya kun isto ju anda ka ni to yo ya kun isto ju anda ka ni to yo wa na kunta i non chi ku ya sa cha to no yo na ji to no sto ju ra ka ji to sto ju ya tan yo cha ku ka chi gon ju wa kuna cha za nya go to no mera in kan chi sa so ni nda ka ni to yo sanya kunta ini yu dishikato yo charanda kani sonia te mera konya kunya sta konya na sana mera konya kunya gaje sta konya sani re ba asa bani na kachi cha konya ku tono me tu yo kunya kanya su sabi sanya kunya ndakani to yo bas shora sto ju ko zin di santi tu wendi ti tono ya ku ndakani to yo sa cha Juan cha cuando cha ta dona kabi ga tono we nya nishika bazi chi sa ta na jo cha Juan yo ra tani ki tsara ndakani ra to yo ni kachi ra san kachi to yo ni ki tsira ni ku desierto yu ku che chi ga ni ki tsira cha ni kara tsa kwa chi yo ya nanda cha yo ini kwa ni yo se sara na cuando cha go ibare sa ni ku yachi ya ku reino stonju shubatsi ni kachi cha Juan yo cha tiempo sara kwa ananda cha ini na ran sa ana yu cha jornada ran sandu chana cha nya santo kwa ne ena nya ko kan oni sto just sa akwa china nyo oku chung ze sa cha Juan yo ki ira cha tono tangi to ko bichina ga tono ko ndi ci ko na kun ta ni to yora nyo oku to ko chung an to ta to ko ka no ko ta yo nanda cha bi ni na kwa chi yo tan no ya ko kwa chi yo ko nanda cha bi ni na no kwa chi yo bari tono ko ba pa ni or kun kun cha ka ni kun an cha ya ka chi to ya cha sa nya ko to nanda ka ni to yora ya sa to yo kwa chini ko ini sto ju ri cha chini yo sto ju ra ko ini ya ko meni cha sa nya ko ta ka ni to yo to na kun ta ino cha to no ga ju yo ra kwa ana guna manta ai ni to no ka to yo cha su to mebi nda ka ni to no nya ko ni shinje nya sa na ra ni shikano to yo nya ka ko nya ka cho ko interpretación sa ga cho to nya ko nya ko nje ni shikai cha nasna ani shikato yo ra nasna ani shikato wa cha to no ga ju to no nya di santo ko tono kwe shito shi lu kwe nan sa no we kwe na ra nya tono te je ra ji usa anda ka to we na ni shi wa che che no wa kai che no wa te na kun che go tono man ka fi go to yo ra na kun che go na cho ra
nhà tôi nó bạn này tôi nó nhà bueno đi nhà sana cái bạn này tôi nó kusini na sana kusini na je na cho na sai na ji tôi nói cái indi ni cha bạn này có này nhà quy nhà nu na cho cha để tôi nó tôi nó cũng je có nhà nó tụng yo ra sinh cái tụng yo cha sinh cái je cái quan tâm cũng je có na cho tôi nói kêu na cho nhà cô nhà quay chỉ lúc cái cho ta na cho ra chỉ quả chỉ cũng mấy thiên na cho nhà nó tạ tiền to thì kỳ sang cha có nhà mà này tôi nó quay cha hoặc tôi ra nhà cố sĩ này là na cho quả là sắc một tôi ra sự cố ý chỉ lúc nhà tôi lo na cho chỉ để tôi nói cái gì tan chơi nhà anh ta cả tụng na nu vợ anh chỉ vợ chỉ cho nu vợ sana sa cha cha nhà quan cái gì mà tôi nó nhỏ ra nhà cao quan tôi nó kia nhà cô này cái gì ta nhà sana cảแต่nhà sang quan tôi nó có yếu cái nút tăng có yếu ta cái này có yếu cho nên mấy là tôi chỉ nhiều sang đi chặt quả tăng quay là nhỏ quay là cá sao tôi ta cái này tôi nghĩ tiêm của tôi nó tôi ston ju ra chặt cá tôi ston ju rồi tôi nó sa mego sa nhỏ sa đi nhà ye nhà application nhà con tôi quên nhá nhà mistake sang đi chả cũng thể ta application cái nổ nhà nổ cái celular quên nhá nó quên nhá cô cũng sao quên nhá tôi yo sa mego llegar a escuchar su venía cu nhà capítulo 14 nhà no tutu chamateo yo chara ikagua kucha so venía sammego ni shinda kani wena anda sa atu yo sammego cha nhà har na kutuni no na chochete to nyora nhà nda kani tu yo cha naga jo sa a no va sa nya bari kunta ini nishka toyo cha nya wanda kani toyo ta kwendi ti wana chaka cha kunta to ni cha ku kabi wenya ku ka to ni che nishi tandavi cha nyo ku solo tiempo to no ndinda kani samego cha ku sini yo sanya bari to no nya sabati inki nya che to no nishi ni ku kinna cha kwayo cha nishi ka nya kachina nda saka no na cha kwayo cha yoran da chi tan din tui ran che na che an ta nya da sakan una cha kwang cha de tano ga chi so cha kwang da sakan una pari vi ko erodes ka kwang sana sa nya kwang sana ya sana che de kan una ko ni sto yu sa an di oni jina na jo tono ki ko to me na jo i ki ya man che chi ni to yo cha sani ji sa do na jo cha de tono bi chi ya da ko ni yu to yo cha vi ji ra kwen du ta ka yu sa nya bari du ta yu da kan ni yan da bari kunta ini yonda yo cha cha nya wan ti tiempo lora da kan ni tu lo tu yo no we nya ni sa ni tu we to no we ni we na nyo ko na ka sa nyu sa vi cha nya sto ju ko ni sa ti tu we ni to no nya sto ju ko ya na nya ku ja yo che ji ku no chika no cha sto ju ko ya na kwa ga in ki ko to no nya yi yo sa re nga tu chen ja sa na da kan ni tu so to lo yo to wa to no ku tu ni no na cho cha to ji wen ti ji ku na ba shega kunda to ini so to nanda kani to ra ta kani to nya na ku cha so kwa nya ba kwa na do kwa ta ka to yo na cho bari na cho ta to kwa ti si kwe tradición ga ti kwe costumbre ra y ga kwa ta to no nya ku si ni ga na cho che nya sa kwa to no ka ji wa ko ni yo ku ka chi to no ta to in kwa chi na cho che ta to no ka chi to sto ju sia ta to sin no in ya va ara questa in ya va ara qua ci vi non sto giù scacci tonya tono che come nya conta ini yo tonya na cho cara na manda kania cha come qua ci non sto giù nyora konyo to yo konyo anja ya to manda kania sa anya wa to manda kani to yora ka no ko ni di santi to wendi ci quena na kun sa to yo no cha ku cha so wenyara kun ko kuya ba no ni mi to nya mi conta ini me kuya ba no cha na ko kuya ba no ni na chinji ko ni conta ini ni to yo cara ndaka to to we meni ji za gu ji sa a cha kwang ji chung da chung son ju ra ni ke ti ran ji ni ka ran ji sa ran ji no ba an sa ni na cha wang ran sa ni na ra ba ri sa ya ni in ji ka ran ni ka ra sa kwa chi cha di so kwa cha son ju cha ni ka gwa ran ya ma sa gwa na kwa chi cha sa nya gwa ni kun da si na ra na jo cha me du to no anda ka ni to so tong liu ji ra qua à tôi tan đã tôi nghe ta nghe tôi tôi cho nó tê cô nhiều à
na can chít sa nhà can ston ju no số nhà yu ca yu tong yu và đi ta na yu ca yu tong yu cha yo ra me quan con to no ston ju sa anh yu quen đi việc na cho cha sa nhà quan ta can đi tong yu ra nhà na cũng quay ta bị ba ta vì ta tu no đi sang tu quen đi chỉ quen na con cô cha so tong yu ra sa ra na nhà ston ju có gì quen đi ston ju có gì đi sang tu quen đi chỉ quen na can sa nyu sa vi sa ra na nhà na cả to quen cái kỳ tu